Chantawk pakhatna, bung 11. Ka ṭhanghar hlawt a, sana ka hang en nghal a, zing dar 10 a lo inri der ta a. U Ziran a mi hung nang chil kan lau leiin kan silfai vat vat a. Interview-a fe nghal thei dingin kan siem a. U Kimboi sukṭhang kan lau leiin ri indawi deuin thingpui ka siem a. Thingpui dawn malamin U Zira hung ding chu veranda-a inthawk ka lo thlir a. Zing dar 11 an ri a, U Zira hmel a la inlang naw a. Zing dar 12 chen nghak ka ta, a hung naw chun lo maksan dingin lungril ka siem a. Dar 12 minute 15 an ri ta a. U Zira hmel hrim a la inlang naw leiin ka file ka lak a, ka khata fe dingin kan siem ta a. U Zira chu hang phone po ka nuom hle a, amiruokchu ka bengvar tawk naw leiin a phone number U Kimboi kuoma inthawk lakna chang hrim ka lo hriet nawh. U Kimboi hlak a ina, imu inhnik lai taka kei tho chu ka ngam bawk si nawh. Kawtkhar ṭha takin ka nam khar a, chu lai tak chun ka hnung tienga inthawk U Ziran, "An leh Zam, i mi lo maksan tum am, i mi hmua fe nghal dingin i hung suok," a hung ti a. "Oi, U Zir, i lo hung der an ta, ka lo nghak zing che an nawm," ka ti a. U Zira chun, "A hun bi ding ka hriet si naw a, i fe nuom hun vel ding char hisapin ka hung a nih," a ti a. "I hisap indik chi a ni chu, kei khawm kan zo fel char a nih," ka ti a. A hungna hun bi ding hrilna chang hre lova ka um chu bengvar naw thlak hlein ka hriet a. Ka bengvar naw leia nghak sawt ka lo inti khawm chu kei le kei kan thiem naw rum rum a. U Zira chun, "Khawm Kimboi teh, a la tho naw a ni," a ta. "Vawizan TV a en sawt deuva a la tho naw ngei," ka ti a. Mi tam tak hi ei nuomna zawnga chun ei inhman a, ei nuom naw zawnga ruok chun ieng angin hun nei inla khawm ei inhman dal, tiin U Zira chu kan suok malamin a chir hmar hmar a. U Zira chu a thutak deua ka hriet leiin, "Chu U Zir, nangin i mi fepui nuom leiin in hman a, Kimboi chu a mi fepui nuom naw leiin an hman nawh tina a ni," tia hang fiem ka nuom hle a. Amiruokchu kan la inpawl nel naw leiin fiem suol kan lau a. Interview ka fena ding address hai chu U Zira ka hang inhmutir a. Ama chun kan interview-na ding hai an kar inkik a. Connaught Place-a hmun hni interview-na ding ka nei leiin pan hmasa phawt dingin rem a ruot a. Munirka bus stand-a bus route number 620 chun a mi chuongpui a. Ṭhunghmun kan rem fel zoin bus chuong man pek tumin a wallet a phawr dawk a. "Ken peng ka tih U Zir," ka ti a. U Zira chun, "Nunghak ei ṭhuoi chun tlangvalin an pek hlak an nawm," ti malamin bus chuong man chu a pek a. Ka sin ṭul leia chuong ei ni a, ka la hang ti ṭal a. U Zira chun, "Innui ṭai pumin sin thar hmung i ta, hlaw i lak pha leh tum de ti ni," a ti nawk a. "U Zir, tlang deuin hril lang, sin hmu nawk el khawm hi kan ring naw i," tiin ka dawn a. "Ieng leia i sin thaw lai kha i tawpsan am?" tiin U Zira chun a min dawn a. Sin ka tawpsan chu kimchang takin ka hril a. Connaught Place kan tlung chun kan fena ding dawr pakhat chu kan zawng hmu nghal a. Dawr sunga ka lut a, U Ziran tuolah a mi lo nghak a. Dawr sunga inṭhung dawr neitupa ni awm tak chun a mi lo biek vat a. "Iem a na i dit?" tiin vai ṭawngin a min dawn a. "Sir, zani khan ka hung phone cheu a, interview dingin hung rawh in mi ti leiin ka hung a nih," ka ta. Ama chun a mi en vang vang a, "North East mi i ni maw? Mi hrethiem la, North East mi thawktu ka dit nawh, an ler an dukdak nawh, harsatna tuok pal ka tih, I'm sorry," a ti a. A mi biek dan chu a mi tham naw hlein ka hriet a. North East mi a hmusit em leiin vai ṭawng thiem lang chu hang inselpui tak ka nap a. Amiruokchu iengkhawm hril zawm ta lovin, "Thanks," ka ta, ka suoksan a. Sawt aw lovin dawr dang K9, Middle Circle, Connaught Place khawm chu kan zawng hmu nawk nghal a. Dawr sung lut hlim lai chun receptionist nuhmei pakhat a lo inṭhung a. Sin interview dinga hung ka nih ti kan hriettir zoin ka biodata copy khat a lak a. Room pakhata chun a lutpui a. Iemani chen hnunga receptionist nu chu a hung suok nawk a. Sap ṭawng pai deuin, "Dawr neitupa Mister Anil-in a hmu nuom che," a ti a. Room-a lut dingin kut zai zirin a mi hril a. Mr. Anil chu kum 45 bawr vel, hnerhmul nei, pa hmai fai var el a ni a, ka bai ta ta iemani chen a bi hnungin kan insung chanchin, Delhi-a ka chengna, ka hobby, inzin inhawi ti mi ka ni am, ka experience le hlaw ka beisei zat hai chu a min dawn a. Ka thei ang angin biodata-a ka experience ziek langhai chu ka hang hril a. Chun hlaw beisei zat nei lo chu an mi sie hnuoi nuom tiin Mary-in a mi hril kha hre zingin cheng 5000 ka hang ti ve ṭhuoi a. Mr. Anil chun ka thil hril lai chu chik takin a mi lo en zing a. Kan sumdawngna hi thuomhnaw a hlawpa zawr a ni a, i sin ding chu a mi dawrtuhai thiem taka lo indawrpui le order hai lak a ni ding a nih. Hindi le English i thiem a ṭul a, Sunday ti lo chu nitin zing dar 11-a inthawk zan tieng dar 7 chenna chen kai ding a nih, a ti a. Sir, English chu ka thiem a, amiruokchu Hindi ka thiem bek bek nawk, ka ti a. Hindi inchuk la, harsatna i nei chun ṭhangpuitu ding che an um a. Chun business thil le inzawma inbiekpui a ṭul chang office maksana i fe suk zeu zeu ṭul bawk a tih. Hlaw chu cheng 4000 bak thla khata pe thei nawng ka ti che, a ta. Sir, experience khawm ka nei ta a, cheng 5000 bek i mi pek thei naw ding maw? Cheng 4000 chun ka nitin kal man a dai ṭawk ding a nih, ka hang ti hram a. Mr. Anil chun, a ni leh cheng 4500 peng kan ti che, a ti a. Chuonga kan inbiek lai chun Centurion Bazar-a an mi ban dan kha ka lungrila a hung inlang thut a. Sir, damnawna leia ka hung kai thei naw chun, tia ka hril laiin, doctor-in i damnaw ngei a nih ti certificate a tehlem ni lo i pek thei chun, i damnaw sung po hlaw chen ve a fie tawk am, tiin Mr. Anil chun a mi dawn a. Aw, a fie tawk ie, sir, tiin ka dawn a. An leh interview chu i zo ni sien, thla thar ni khata sin zawm dingin i fe thei, a ta. Thank you, sir, ka ta, ka suok a. Sin zawm ding chu ka hmu nawk phawt a, amiruokchu a thil min dawn nuom dan le dawr thil le inzawma fe suk zeu zeu ṭul ding a ti hai kha kan dawn chieng ngam si naw leiin ka lungril a suk hi maw hle a. The Shangri-La Restaurant, Lajpat Nagar tieng panin auto-in kan tlan nawk vang vang a. U Zira'n auto chuong man chu ka pek ve phal lovin a mi pek khal nawk a. Inthlahrung um ka ti zie ka hril mawl mawl a. Restaurant kan tlung chun manager room-ah an mi ṭhuoi lut a. Manager chun mikhuol a nei leiin waiting room-a lo nghak dingin a mi hril a. Iemani chen ka nghak hnungin manager chu waiting room-ah a hung a. Ieng thil le inzawma hung am i ni a, tiin a min dawn a. Sir, zani khan phone-in ka hung biek cheu a, biodata submit dingin in mi ti leia hung ka nih, ka ta. Meeting kan nei laklaw a, i biodata copy chu mi pe la, hung phone kan ti che, a mi ti a. Contact-na ding phone ka nei naw a, interview ni ding mi hril la, hung el ka tih, ka ta. U Kimboi mobile number ziek thlakna chang ka lo hriet naw chu kan hriet suok phut a. Manager pa chun, midang khawm interview ding an tam a, i address-a hin lekhathawnin hung inhriettir ka ti che, a ti a. Munirka address-a lekhathawn a tlung ngai naw thu U Kimboiin Delhi ka hung deu hlim lai khan a mi hril zo kha ka la hriet zing a, chuleiin a thaw dan um sun chu U Zira hai hostel phone number le a room number ziek a nih. Sir, ka upa tuola a um a, a contact number peng ka ti che, ti malamin tuola ka suok a. U Zir phone number ziek a ṭul a, ziek ding ka nei si nawh, rem i ti chun in hostel le in room number ka ziek ding a nih, ka ti a. Ka biodata-a chun contact through Mr. Zira, brother of Lalzampui, phone number 2365977, room number 112, PG Hostel, Delhi University, tiin kan ziek a. Manager pa chu ka pek a. Chawhnung dar 3-a chenna a lo inri der ta a. U Zira chun ka phingṭam an lau leiin Pizza Hut tiin ziekna dawra chun a mi lutpui a. Pizza Hut sung chu sun var lai ni sien khawm puotieng var lut lovin electric bulb sen le hring an invirtir leiin a sen hring deu riem a. Attendant pa chun kil khata dawkan inbil kak ṭhungna pahni inhmatawna inrem chu hawihawm deuin a mi lo kawk hmu a. Kan inṭhung fel zovin menu dawkana um chu U Zira'n a bi vel a. Chicken pizza am, vegetable pizza," a ta. "I du ang ang kha ka du vawng, ana chu U Zir, seng rawn ta lung i tih, ei kal hman hlak i tum vawng bawk si," ka ti a. "Investment ei thaw ni hi, hlaw i hau pha pha le i mi la treat ve ding a nih," fimthu deuin a ta. Attendant pa kuoma chun chicken pizza a order a. "I thutak naw thei taluo," ti malamin U Zira chu a mit takah ka en a, a lo pe ṭai a. Iemani chen to ṭawk ṭawka inṭhungin banga thil intarhai chu kan mel kuol vel a. "U Zir, i sawl ta, kei leiin sun ni i khawral a ni hi," ka ti a. U Zira chu inza lo deuin an nui a. Vawisun chu ka hun hmang lai po po, ka hlawk ni tak niin ka hriet, farnu thar ka nei a, a ta. Nakie restaurant hai khan an hung phone pha. "Delhi-a unaunu ka nei nawh. Hi hi pasal hostel a ni hi. Zami chu nuhmei hming a ni a. Ka hriet ngai nawh, lo ti lang. An buoi awm," tiin fim a thaw a, kan innui a. "Tuta inthawk chu i upa thu loin khawlai khawm fe thei ta naw ti ni. I hriet am?" a ta. Ka biodata-a contact na dinga "Brother of Lalzampui" tia ka ziek chu mi fimnain a hmang a. Attendant pa chun chicken pizza lum hlawk thleng hni le Coke bottle hni dawkana a hung inṭhut a. Pizza hi Centurion Bazar-a ka thawk lai khan Mary le lunch-a fak dingin kan inchawk ṭawm hlak a. A man a tam leiin mani fak ding chun inchawk zo ruol lova ka sie hlak a nih. To ṭawk ṭawka pizza kan fak lai chun U Ziran thutak deuin, "Zam, i nutling khawp el," a hung ta. "Chu thil chu ieng le inzawma i hung hril am?" tiin mak ti hmel deuin kan dawn vat a. "In insung i ngaituo dan hi ka lo hriet ve zeu zeu a, chun harsatna i tuok lai khawm hlim hmel i put zing thei hi ka ngaisang zawng tak a nih," a ti a. U Zira thil hril chun a mi barakhai hle a. A san chu kan inhmelhrietna a la sawt naw bakah kan insung retheina le harsatnahai Mary kuoma tlawma zawng ka hril bak tu kuoma khawm ka lan zawt naw a, inzawt khawm ka nuom bawk nawh. "U Zir, mi hre chieng la chu mi ngaisang naw tawp i tih. Hmelhriet ding khawma i mi dit ta lel thei a nih. Chuonga hril tak zara chun nang ngaisang i um lem dai an nawm, lekha thiem tlangval fel." Ka hril zo hmain U Ziran, "Nang tleirawl hmel ṭha, pieng nal, nungchang ṭha, mi tumruo hril ding a lan tlar teu," a ta, kan inen a, kan innui a. Chantawk pakhatna, bung 12. Pathienni a ni a, sun dar 1 an ri a. Zantieng dar 3-a Greater Kailash Market-a interview ding ka ni leiin kan siem vat vat a. Delhi Hmar Fellowship zantieng dar 3-a inkhawm hlak a ni leiin inkhawm ṭhula U Zira hang fiel nawk ding chu kan thlahrung a, ka fiel ngam ta naw a. Amiruokchu interview-a a mi fepui ni khan Pathienni zantieng dar 3-a interview-na ding ka nei thu ka lo hril lang kha a hriet zing ni ngei a ta. U Zira chu sun dar 1 a chenna velin kan in a hung tlung hlawl a. "Ka sangnu, in zo ta," tiin a mi fiem a. Ka lo beisei naw em leiin mak ti leiin ka meng phawk hiel a. GK Market panin kan inthawk dawk nawk ta a. Kan interview-na ding dawr chu sawt lovin kan tlung nghal a. Tuta ṭum chu tu la mi nghak lovin U Ziran dawr sung chen a mi lutpui a. Pasal pakhat dawr dawkan bula ngir chun, "Iem in dit a?" tiin a mi lo indawn a. Pasal pa kuoma chun interview dinga hung kan ni thu ka hang hril a. Ama chun dawr neitupa ni awm tak chu phone-in a hang biek a. An inbiek zoin pasal pa chun U Zira chu, "Nang hi lai ṭhungna hin lo ṭhung la, madam interview dingin boss pan a office-ah a ko a," a ta. Dawr hnung tieng insawngkaina step tieng chu a mi panpui a. Cosmetic dawr a ni a, dawr lien tawk tak el, thuomhnaw khawm burip taka inrem sip a ni a. Dawra sinthaw ni awm tak nuhmei pathum, vai pahni le North East mi hmel put pakhat le vai pasal pathum dawr sunga chun an um a. Thuomhnaw inchaw ding ni awm tak nupui pahni an um bawk a. An boss pa room kan lut chun innui sievin a mi lo lawm lut a. "Hung lut rawh, meeting poimaw deu ka nei a, amiruokchu interview-na hun ka lo siem pek che leiin ka lo nghak che a nih. Inṭhung la, i in ang charin ngai rawh," a ta. A mi chibai a, call bell a hmet a. Vai tirtawn pakhat a hung lut a, tui dawn ding mi pe dingin a hang inhriettir a. An boss pa chun, "Madam, thingpui am, coffee am, cold drinks?" a ta. "Thank you, sir, ka hung dawn zo chau a nih," tiin ka dawn a. An boss pa room chu lien tawk tak el. A lailung laia ama dawkan silema siem mawi tak el an ṭhut a. Thing chair mawi taka ker pathum boss pa ṭhungna awn zawngin an ṭhut bawk a. A ṭung chu carpet mawi takin an khum vawng a. Room kil khata chun sofa set le center table a um a. Khing tieng kila chun dawkan chin fel deu le chair invir thei boss pa ep zawngin an rem bawk a. Dawkan sir lai chun computer table a um a, chutaka chun computer le printer ni awm tak an ṭhut a. An boss pa room chu a tawi zawngin ngaituona tam tak le sum seng inretna um der lova cheimawi a ni ti a zuk inhriet thei a. Boss pa chun lekha a ziek lai chu ziek zoin file-a chun a rem ṭha a. Aw le, i hming, in khuo, in insung chanchin, Delhi-a iengtika inthoka um am, Delhi-a khawla mi chengna, i experience le i thiem zawng mi hang hril rawh le, a ta. Ka thei ang angin a thil min dawnhai chu ka hril a. Computer i thiem am, a ta. Sir, computer typing ka thaw thei nel nuol, tiin ka dawn a. Ka personal assistant ding nunghak fel, smart, hmelṭha le piengnal ka dit a. Chu ding chun i fit tawk hlein ka hriet a. Sawlai table-a sawn inṭhung i ta, phone call hai lo dawng sawng i ta, i sawl pha pha le sawlai sawn zal hadam theina room a um a, i zal hadam hlak ding a nih, a ti a. A ṭhungna a inthok thovin room chu a va hawng a. En ve dinga a mi phut leiin rin deuin ka tho a, zalna room chu ka va en thli thlai ve a. Zal hadamna room chu a office nek hmanin a chei ropui lem ti thei dingin a um a. Five star hotel room hai la hmu naw lang khawm, boss pa zal hadamna room chu five star hotel room nekin a duoi bik ka ring nawh. TV lien tawk tak el, khum, mi pahni vel zal theina ding mawi em em, sofa chair pahni, a laia table chin fel deu inṭhut le bathroom a um bawk a. Zalna room a mi enpui zo chun a office kan inṭhungna bawka kan pan nawk a. Boss pa chun, sin i thaw ṭha phawt chun hlaw tieng chu iengkhawm buoina ding a um nawh. Hi mobile phone hi kawl i ta, i senghai chu office-in an tum vawng ding a nih, ti malamin mobile phone chu ka kuom tieng a hung nawr tawl a. Boss pa bawk chun office timing chu zing dar 11 a inthok, zan tieng dar 8 chen. Ana chu sin poimaw a um chang, annawleh supplier hai an hung inhnuk chang, hi office-a hin dawr inkhar hnung khawmin zan dar 9 dar 10 chen kai ṭul chang a um hlak ding a nih, a ta. A hril lai chun phone a hung inri a, mi lo hre thiem vak rawh, phone hang dawng sawng ka tih, a ta. Phone chu a lak a. Boss pa hi pa vanglai tak el, dung insang tieng pang, taksa nei tak el a ni a. Zakuo a rawng pawl da tieng pang a hak a. Necktie a awr bawk a, rangkachak ṭhi a awr a. A kut par tina rangkachak kut sabi a bun bawk a. A mi biek dan le a mi mel dan a inthok mi ler tak ni dingin ka zuk ring a. Iengtik am sin i ṭan thei ding, i nuom chun zinga khawm i zawm nghal thei. I hlaw zat ding chu la fix naw ngei ta, amiruokchu cheng 5000 hnuoi chu ni naw nih. Thla khat hang thaw phawt la, five figure khawm a ni el thei a nih, a ti bawk a. Sir, ka hung zawm ding hun ka la hril thei nawh. Tuta ka thawkna hi bang phawt ka ta, thla thara zawm lem ka tih. Chun computer ka thiem tawk naw leiin personal assistant chu ka tlin ka ring nawh, tiin ka dawn a. Lungngai naw rawh, ka hun tam lem office-a ka um ding a ni nawm, ṭhangpui ka ti che, a ti nawk a. Ka biodata a lak a, thla thara sin zawm dingin thu kan sukthluk a. Thank you, sir, ti malamin fe tumin ka ngir a. Boss pa chun hril ding nei ni awm takin a kutin la ṭhung dingin a mi hril a. Tu khan Munirka tieng pan dingin naw, meeting ka fena ding lampui tho a ni a, ka car-in thak malam ka ti che, a ta. Sir, ruol pasal ka nei a ni nawm ka ti a, i boyfriend a ni, a ti nawk pei a. A mi ti lui pei nawna ding le nakie ka lo thawk a ni khawma ka ta dinga ṭha lem dinga ka hriet leiin, aw, ka boyfriend a ni ngei, tiin ka dawn a, room a inthok chun ka suok a. Sana ka hang en a, zan tieng dar 3 le minute 45 a lo inri der ta a. U Zira chu dawr kawtkhar bul, guard pa ngirna bul lai ṭhungna a inṭhungin magazine a lo tiem a. U Zir, i lo nghawk ta awm de, ei fe ding am a ni, ka ti a. In bei sawt de, sin i hung thaw ṭan nghal a nih, tiin a mi lo fiem a. Dawra inthawk chun kan suok a. U Zir, ei inlawi nghal el naw ding ka ta. Inhmaw naw chun chawl hadam malamin JNU-a cold drinks va dawn ei tih, a ta. Auto kan hire a, JNU panin kan tlan a. JNU compound kan tlung a, gate-a inthawk hla rak lo, lampui sir thingbuk lai restaurant chite pakhat chu kan pan a. A sir le vel lai chun dawkan concrete-a siem, a sir tuka ṭhungna ding concrete bawka siem an phun far a. Chuonghai chun JNU-a inchuk lai thingpui dawn an inṭhung tawl a. Hmun khata chun ṭhung hmun kan rem ve a. U Zira'n cold drinks le pastry a van chawk a. Hi lai hmun hi Ganga Dhaba an ti a. Hi thingpui dawr hi zan dar 3 chen an hawng hlak a. JNU-a inchuk lai tam tak zan lekha tiem an nghawk pha, thingpui dawn dingin hi lai hmuna hin an fe khawm hlak, tiin U Zira chun kan thingpui dawnna hmun chu thingbuk hnuoi ul au tak ni sien khawm, JNU-a inchuk laihai ta dinga hmun poimaw tak a ni thu chu a mi hril a. Chuonga cold drinks kan dawn lai chun U Zira'n kan interview dan a min dawn a, boss pa thil min dawnhai, ka dawn danhai le zalna room a min hmutir danhai chu kimchang deuvin ka hril a. Ka ngaidan chun thawkna chi a ni hmel naw ngei, mi ler tak a ni ka ring. Nunghak ṭhenkhat dukdak naw leiin vai tam tak hin North East nunghakhai hi sumdu, nep awlsam le nuom nuom chen thei dingin an hmu vawng a. Hi hmelhmang hi a bo el awm si nawh, thil poi tak a nih, tiin U Zira chun boss pa thil min dawn le a chetzia inthawk a ngaidan a hung hril ve a. U Zira chu a thutak deuva ka hriet leiin boruok sukdanglamna ding ka ngaituo a. Ka interview-na thil pakhat ka hril kim naw che a, ka ta. Ieng thil am a ni le mi hril rawh, inrang deuvin a ta. E, hril nawk dal ka ti che, nakie mi bawlna'n hmang raw i tih, ka ta. Hril rawh, bawl ṭhak nawng ka ti che, a ti nawk a. Ka ti mei mei a ni kha, ka ti pek tlat a. Ka ti tak tak a nih, inkham ka tih, bawl nawng ka ti che, mi hril rawh, a ta. Ka kut a hung man a, kan kham a ta. U Zira chun a mi en zing a, hril nuom naw tehlem kan sir pek tlat a. Lo innui ṭhak naw rawh, innui chun ka tawp nghal ding ka ta. Thil poimaw zawng nei ni awm takin ka bag chu ka la hang pur te te a. Hril vat rawh, kan khamna ka lak kir el ding a nih, a ta, an nui ṭai a. Ni khat lai khan ka unaupa i ni a, vawisun chu ka boyfriend i hlaw nawk an ta kha, ka ta, kan nui a. I thil hril chu a tak tak ni sien ṭha ding bah, iengtin am i boyfriend chu ka zuk ni el thei le, a ta. Kan interview-naa an boss pa'n car-a min thla a tum dan chu ka hril a. I unaupa ni bawk, i ngaizawngpa ni bawk, a nawk pha chu i pasal ni tang ka tih. Ka thu lova leng awi lo ti ngirhmuna inthawk vawisun chu ka thu lova tlangval bik mei mei phal lo ti ngirhmuna hlangkaiin ka um a. Interview-a fe nawk vat la ṭhang a tih, a ta. Mi bawl lo dingin inkham zo chau an naw maw, ka ta, nur tehlem kan sir pek a. Chuonga U Zira le kan infiem bawr bawr lai chun sum pukna ding, umna ding, ka nu dam naw, ngaituona phurrik chun a mi hung del nawk chur el a. Amiruokchu U Zira'n a min pak derna hre zingin lungril sawl hmel suklang naw ṭal ṭal ka tum a. U Zira chun thu dang daia Sikpui Ruoi Committee-a an mi ruot ve a. Nunghak le tlangval fel deu deu receptionist ruottu dingin an mi dan de a. Nang khawm ka ruot sa ve ding che a nih, a ti a. Kei ni lo nunghak fel an tam, Delhi-a hin mi thar ka ni hi, hmelhriet khawm ka nei nawh, mi dang ruot rawh, tiin a mi ruot tak tak kan lau leiin tau deu hmakin ka ṭawng a. Hmelhriet nei a ngai nawh, i thaw ding chu nal tawk taka incheia hall tul laia dawkana lo inṭhung a, a hung taphawthai Sikpui Ruoi badge lo bel le program lo sem a ni el, a ti nawk a. I mi sukzak, thla thara sin thaw ṭan ding ka nih, ka ṭhang hman khawm ka ring nawh, ka ta, sunlam ka siem a. Ka fiemthu an le, i thawkna a hung ka ta, chawl ka hung hnipui el ding che a nih. I ṭhang naw chun seramu thur thei ei tim, a ta, a pe ṭai a. A thil hril chu thaw tak tak pal a ti ti kan lau hle a. Kohran inkhawmpuia hai, receptionist, ushers-a ka ṭhang ve hlak a. A hrana mimal tu khawm biek a ṭul naw leiin hmelhriet nei a ngai nawh. Amiruokchu, batch mi 900-a lo kil de pei ding chun an hminga ko a mawi ding a na. Mi hming hriet ka nei si naw leiin ka thei ang anga sel dingin lungril ka siem a. Cold drinks kan dawn zovin Munirka tieng panin ken kan lawn a. Lamtluonin U Zira'n fiem a thaw a, kan innui deu zing a. A chang po leh, vawisuna inthawk ka ngaizawng i ni ta a. Chuleiin ngaizawng enin ka en ta ding che a nih. Mi'n an min dawn khawma ka ngaizawng nu a ni hi, ti ve pei tang ka tih, a ta. A mi bawl nawk pei a. Amiruokchu kei khawmin thupuia la ta lovin kan nuipui ve mei mei a. In kan tlung chun U Kimboi le Jenny an lo um a. Jenny le U Zira chu an infiem bawr bawr nghal a. Kan inṭhung fel chauhin U Kimboi-a ruolhai tlangval pathum inkhawm ṭin an hung lut ve bawk a. Room chu kan sip mur a. Tlangval pathumhai chun U Kimboi chu vawksa khilai dinga an phut tlat leiin U Kimboi chun, "Kha chuong lawm lawma Sadukai cheu chu van chaw ro," a ta, pawisa a pek a, sa inchaw dingin an suok nawk nghal a. Jenny chun, "Zam, thla thar pha maw i indang ding?" a ta, Kimboi chu a hang mel zau a. U Zira Delhi thurawn tiem lai chu a mit Jenny tieng an lan vat a. Chu zova mak ti hmel deuin kei a mi hung mel nawk a. "Aw, insawn ding ka ti deu a," ka ta. "In i zawng an ta. I zawng vat naw chun in hlu ding hi ni khat ni hnia hmu el ding a vang a nih," a ti nawk a. Ka mel kai zing a, a na chu sin zawng lai ka ni leiin ka nuom angin kan vak kuol hman naw a nih tiin ka dawn a. Jenny thil min dawnhai chu U Kimboi le inthuhmua mi fina dinga an min dawn ni dingin ka ring a. Thla tharna ding ni riet chau a um ta a. Insawnna ding ka ngaituo vat chu makmaw a ni ngei el. Amiruokchu ka hun tawng le ngirhmun fumfe naw leiin khawtieng ngaiin am hma ka suon ding ti ruok chu ka chieng thei naw a. Thak pherin voi chun panna tam tak a chawr dawk a. Panna hai damna ding chun panna damdawi nal nekin an ṭanna thisen, taksa hriselna vawngtu chu sukhrat phawt a ngai angin ka harsatna chawr dawktu chu sum tlaksam lei a nih ti kan phat nawh. Chu tlaksamna chu a hruk dan ding kawng tam tak a um a, a mi kawk hmu thei khawm an um ti kan phat bawk nawh. Amiruokchu ka dam sunga kan sirpui ding panser nei le ka sie le ṭha hrietnain a phal chin baka nun hmang chu pumpel ṭal ṭal ka tum a. Chuleiin ka harsatna sukkiengna ding chun sin a remchang ang ang thaw vat chu a ṭha tak niin ka hriet a. Tlangval pathum vawksa inchaw a fehai chu an hung kir nawk ta a. Vawksa chu sung dingin an buoipui a. U Zira chu fe tumin a ṭhungna a inthawk chun a tho a. U Kimboi chun, "Vawksa ei hme tlang seng ding ei inchawk a. Fe bik i tiem. Zami intum suok ding ei inthla nghal a nel. Fa loin fe thei naw ti ni," tiin U Zira chu a hang thlo el tam a. "Vawizan chu mi hrethiem unla, mi hmu ding poimaw deu ka nei ve tlat a nih. I sa mi khilai ka fak naw ṭum ni raw se," a ta a suok a. U Zira chu in sawng hnuoi chen inthla dingin ka zui suok ve a. "Zam, Kimboi-a kuoma inthawk insawn ding thu iengkhawm i mi hril naw a. Iengtik am insawn ding, khawlam insawn ding?" tiin U Zira chun a min dawn a. A hmel a inthawk a thil hriet chun a barakhai ve hle ti an hriet thei a. "Thla thar khin insawn ka tum a, a na chu khawlam kan sawn ding ti ruok chu ka hril thei nawh," ka ti a. "Kimboi-in insawn rawh a ti che a ni, nang insawn i tum hrim?" tiin a min dawn nawk a. "U Zir, mihriem hi ei dit thlang danin ei um kher naw a. U Kimboi-a kuoma hin ka um sawt ta tho a. A hrana inbengbel ve chu a hun ta hrim a nih," tiin ka dawn a. "Thla thara insawn tum si, tu chena insawnna ding khawm hre lo che. Iengtia thaw am i tum leh?" a ti nawk ta pei a. "U Zir, a san ka hril che chun sawt taluo a ta, ngai pei naw ti ni. Mangṭha el rawh, vawisuna i mi fepuina kha ka lawm taluo. Lawmthu hril seng lo ka bat a nih," ka ta, tulzawl kan tlung chun kirsan el ka tum a. "Mi hril rawh, ngai pei ka tih," a ta. Fe el lovin a ngir ta tlat a. "Hi lai tulzawla i mi hril nuom naw leh ka pate nuhmei a sangnu, Vari Munirka in hlu ve tho a um a, Lengmalam in hang fe ngei tih, tiin U Zira chun a hril zawm nawk a. Ka harsatnahai U Zira kuoma inzawr hlum chu ka ring hle a, amiruokchu ama naw bel ding dang neiin kan hriet si nawh, chuleiin a thil hung rawt chu sel lova zawm el ṭhain ka hriet a. An leh mi lo nghak la, ka leng ding U Kimboi hang hril vak ka tih, ka ta, inchung tieng chun ka kaisan a. Iemani chen kil le kawi kan lawn hnungin kan fe tumna in chu kan tlung ta a. In neitunu chu call centre-a thawk a ni a, zan dar 9-a office kai ding a ni leiin thlai a lo sung a. Ka unaunu ni bawk, ka girlfriend ni bawk, nunghak fel Zami a ni hi. Ama hi nunghak Vari call centre-a thawk, nang ang thova taima, ana chu internet chatting addict a ni hi, tiin U Zira chun Vari le a min hmelhriettir a, kan inchibai a. Vari chu thlai sung a buoi leiin choka tieng a mi lutsan nawk nghal a. U Zira le Vari zalna mattress ṭunga inphah chun kan inṭhung a. U Zira chun, "Ieng leia insawn ding am i nih, mi hril ta rawh le," a ta. Ka nu damnaw thu le sum harsatna ka tuok danhai chu tawi fel deuin ka hril a. Ka harsatna le kan sawnna ding san ka hril zo chun U Zira'n Vari chu a hang ko a. "Vari, i roommate Sylvia khu tienga suok kha iengtik am a hung ding?" tiin an dawn a. "A hung chu a hun dai ta, ni khat lai khan a mi hung phone a, a sunghai'n hung nawk an remti bek ta naw thu a hung hril a," a ta. "Chuong an leh roommate dang i dit am?" tiin an dawn nawk a. "Roommate ding nuhmei an um chun ka dit zing annawm, ka khat chau chun in hlu man ka chawi zo naw a ni hi," a ta. Vari kuoma um a remchang hlau chun ka lungril sawlna peng khat a sawk zangkhai ding a ni leiin iengkhawm hril ve lovin ka to ṭawk ṭawk a. U Zira bawk chun, "Zami hi tuhin Kimboi le an um a ni a. Thla thar hin in hrang a hlu ve ding a na. Tuhin in hlu ding a zawng mek a, nang i lo remchang hlau chun a hung zawm ve che a rem dim?" a ta. "Nangin i ti chun sel ngam ei tim, ana chu call centre-a thawk ei ni a. Mi hun hmang anga hmang ve thei lo, zana sin thaw suna inhlak ei ni leiin, call centre-a thawk ve lo hai chun in roommate pui harsa an mi ti ding a na. Aman harsatna a nei naw chun kei ka ta ding chun remchang nawna a um nawh," a ta. Vari thil hril chu ka ta ding chun rimawi a tling a, harsatna boruok pik tak kara chanchin lawmum dawng ding lo um chu a tak ram lan chang naw sien khawm a mi sawk zang hle a. Ka pa dam laia Pathienni tuk sung inkhawmnaa a thu hril, "Mihriemhai hin ei vang ei dung thei naw a, a suola ei suol dawk a ṭul a nih. Vawisun nia ei ngirhmun hi vangduoina tam tak pal tlanga i nu le Pathien ṭhangpuina zara kan suol dawk ve a ni a. Chuong ang bawkin hun fe pei hi ei chel tang thei naw a. Hma tieng thlir zinga vawisun ni ei hmang hi a poimaw tak zet," tia a hril ka lungrila a hung inlang vang vang a. Vangduoia kan ngainahai hi hne ban a ṭul zie a min hriettir tharin ka hriet a. Chuleiin ka hun fe tahai chu theinghil a, hmun thara kan sawn ding hi lungril thar le hma tieng thlir zinga ka hmang a ṭul tak zet ding a nih. U Zira zarin insawnna ding ka hang hmu chu vangnei kan ti hle a. Chuongchun Vari kuoma thla thara insawn dingin kan rel thluk zoin Kimboi in tieng panin kan inlawi a. U Zira chun tuol zawl chen a min thla a. Kimboi a ina mi dang dang le bu fak khawm nuoi nuoi chu a nuom naw leiin kan inmangṭha a. In ka tlung chun U Kimboi le Jenny chu khum chunga inṭhungin beer an dawn a. Chokaa chun tlangval pathumin sa sung malamin zu an dawn bawk a. An zu dawnin sin a thaw ṭan mek ta a. Ṭawng an inchu nawk nawk a, an mi hmu charin pakhat pa chu a hung suok a. "Zami, i va thang hmang sawt de, nang leng tumin ei hung a, i mi for hmang san dai a," a ti a. Chokaa um tlangval dang pakhat chun ṭawng pawr deuin, "Rama, Zami kha ka star nu a ni kha, lo va bi ṭha vel naw rawh," a hung ti a. Rama chun, "Zami, sunga hril chu awi ṭhak naw rawh, ngaizawng nei lai zing a ni saw aw," a hung ti ve bawk a. "Zami, an rengin an star vawng che, i hmel ṭhat thu ngawt a nih an lo sermon," tiin Jenny chun tlangvalhai lo titina chu a hung phawr lang pek a. Rama hai ruol chamin sa an suong zo chun U Kimboiin bu suong dinga a mi ti leiin choka a inthawk room tieng an zu no le an insawn dawk a. Choka chun bu suong malamin hmarcha deng ka siem a. Hmelṭha an mi ti thu le an mi dit zawng tak ka ni chu ka hriet hawi dingin zu dawn pum chun an hril zing a. Nangni rawi lekha le zu dawn, nunghak han ieng ding khawm kan ti naw cheu ti hi inhre ro, tiin Kimboi chun tlangvalhai chu a hang fiem a. Pakhat chun, mi dit inla khawm inchang lo val vawng kan ni ti inhre ro, a hang ti let ve a. Jenny a hung inthawk vak a. In nuhmeihai puon bil pakhat man ding khawm hlaw dawk zo lo ding, in ṭawng pawr rak a, ka ha hni khawm in suk thak zo nawh. Rama dam hi aw, computer kan chuk e a ta, computer inchuk ni lova, a ngaizawng nu Rini piutor inchuk a ni hi a ta, an innui dar dar a. Raman a hung bei let ve nawk a. Aw Jenny, ka farnu ding i ni bawk si a. Nakie chu laibung inkhawm ni khu makpa African le inkat nawk ei ta, pui cher cher ei ti i. International laibung inkhawm ti ko hi la ṭul ding a nih a ta. Hmar tlangvalhai hi pasala nei tlak pakhat khawm ka hmu naw cheu. In tha bo le, in zu he le, thaw dawk nei si lo in ti iemani fe hin in um tawl a. Thaw dawk nei lo chun a fak khawm fa naw raw se ti ziek kha in hriet ve naw maw? African hai hi mi ṭha lo an ni vawng le. Ka ngaizawng pa Stefan dam hi um mei mei sawn in tih, MBA a ni a, company liena a thawk a ni hi, tiin Jenny chun tlangvalhai chu a hang diriem a. Kei chu Hmar nunghakhai hi huoisen lawmman pek ka nuom a nih. Mihriem an pieng le murna ram, an nu le pa, an u le nau, an khuo le veng, an lo khawsak dan le an hminghai khawm, an hming indik tak a ni am ti khawm hriet lo, an inngaizawngpui a, an nei ngam hi chu huoisen ka ti thei a ni aw, tiin tlangval pakhat chun Jenny hai ruol cham chu a hang cho a. Ṭawng nuomna tawk chau zu dawn an ni leiin ṭawng an inchuh a. Ṭawngkam pahraw deu deuin an inkap tawl a.